Me estoy riendo demasiado. Boludo. ¿Estás grabando? Por favor, decime, A ver, ahí empecé a grabar, pero... decime que sí. O sea, hiciste que me vaya a la otra punta del mapa con ese hit. Me estoy empezando a marear de la risa, ¿no? Ay, me duele la cara. Por favor, basta de tener a Ticabé. No, es imposible. ¿Qué haces? No te ¿Qué haces superchera? ¿Qué hacías superchera? ¿Qué carajo? Amigo, María me la sacó, no puede ser. ¿Qué haces, María? Tenés cabello, amigo, decime tu espada que No, está re mentirosa, María. tiene cabello tu espada, amigo, chupala. Ni siquiera tenés perchera. ¿Cómo me hiciste tanta vida? Porque no tenés perchera, mono. Ay, no puedo salir por ahí. No, me quitó de nuevo. ¿Qué? Me puso una espada. Tiene cabello 20 esa espada, ¿no? ¿Qué te pensás que chugar va a servir de algo? Pero, amigo. Entonces, el KB2 fue María, amigo. O sea, en la pelea de recién sí, cuando le sacó la perchera. No, cuando nos cagamos de risa un montón. Por eso ahí, yo creo que no. O sea, no sé si fue ella. Worst agua. Estoy acordando cuando Ay, boludo. Cuando veas estos videos vas a darte una bronca en las peleas. Vas a decir, no, amigo, la concha de mi puta te madre. digo, amigo, que recién yo adiviné a donde ibas a estar, pero se vio re fake en mi pantalla. Así que me imagino la tuya. Amigo, le dice que no está lagueado. No, estoy ilegal. Dice que no está lagueado. Estoy ilegal, amigo. No, déjame enganchar. Dale, boludo, ¿qué estás aprovechando para pegarme a 10 bloques a propósito? Estás bailando. ¿Qué fue eso? Por favor, amigo, tenés cabé. Tenés cabé en la espada, mira tu espada. What the fuck, amigo, aprieta F5. Aprieta F5. ¿Qué? Aprieta What? F5. ¿Qué me puso, amigo? Tenés un hacha en la cabeza. Así. ¿Ojo? Y bueno, yo voy a echar. No, amigo, chupala. ¿Qué pasa? Mejores jugadores de la existencia. Esto que te digo, es como que de repente estás adentro mío, boludo. No, Era Ali. no. ¿Cómo hiciste? ¿Cómo haces con ese lag de mierda para meter un flechazo? Digo que sale perfecta la pelea. ¿Nunca te hicieron tipo los fingers que te hacían tipo KB con el hacha? What? Que es lo más molesto que hay. Creo que volaste un poquito, ¿no?
Top tier 1 H, y la vas. Tier 1 la vas. ¿Qué? ¿Cómo te di? ¿Qué chupapijas? ¿Qué ¿Cómo te chupapijas que estás hoy, amigo? Te tiré un hit. Te tiré un hit y te dio. Voy a intentar jugarte Pinger a ver si Vos te te hago vas al café. cafeado, amigo. Sí, vos come Pinger, a ver. No, te está saliendo mucha verdad. No me puso KB. ¿Qué tenés de cabeza, amigo? No me puso KB. O sí. Ay, no me sale. No, yo no te puedo hacer, te quedas quieto en el aire, amigo, chupala. Amigo, parece Tormento, me estás jodiendo. Estás peleando como si fueras Tormento. No, amigo, chupala. Yo no quiero jugar más este juego. Voy a decir que estoy chisteado. Yo creo que te banearon justamente. Ay, boludo, no puede ser. Órale. Amigo, te estás pegando de lejos. No puede ser. Ay, amigo, yo ya perdí toda mi moral. Quiero ver el video. Bueno, para dar un contexto, hoy nos metimos a 1.8 y me quitaron de 4 servers. Aquí, Te banearon. Me banearon, no me quiquearon. Y de todos los servers que jugamos me están quiqueando. Como... Me están quiqueando cada 2 segundos. Por favor, amigo, por favor. Amigo, eso sí, perrito. Estás como para ir a hacerte un test en la tier list y que te puto baneen y te pongan el hacker subhuman de rango. No, bueno. Sí. Dalito, te voy a dar un hit lagger, ¿ok? Toma. Chao. No. Encima en el hacha tenés el KB. Hit lagger. Chao. Hit lagger. Hit lagger, bro. Amigo, pará. Pero no ranes, amigo, dale. No, me lo quitó. Me lo quitó, amigo. Igual, amigo, por ahí tengo algo tipo raro, porque escucho como comer. Comer lo escucho raro. ¿Qué me da vueltitas? ¿Por qué no te doy un hit? Igual este es un gosteado muy raro, amigo, porque nunca me pasó esto así. Vos, o sea, si vos decís que tenés reach, o sea, Sí, porque me ha pasado de saber y darme cuenta que estoy gosteado. Pero hoy es como diferente. y es eso lo que están detectando, los 20 servidores. Ay, no me chuiga, no se vale. No, What? Chao. ¿Dónde estás? Vení acá. ahora te saca la pechera, ¿no? No, ya no tengo mi cabello. Tipo, mi única forma de así medio poder sobrevivir es hacer esto así. A la distancia meterte lavas y ranear. ¿Cuánto salté? Te puse la lava en el frame perfecto.
Dale, boludo, por favor, no te puedo dar con ese shield. Boludo, pará, parece que tenés Buricap. Boludo, tenés Buricap. Boludo, boludo, tenés Buricap. Boludo. No, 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 te voy a mostrar. Mira, quiero que veas la Mi amigo, repetición.